1h50 du matin, partie d'Airsoft de 13h30 à 17h. On se lève à 7h du mat. C'est dans peu de temps. Moins à peu près, je crois. Genre, ça me fait 5 heures de sommeil ou une connerie du style. C'est pas énorme. On va s'en sortir. Et je vous montre ça demain. La bise, je vais dormir. Rain, heavy palms, dirty eyes, sweaty clothes, the routine that I've learned to understand and know. Play my tricks, fragile mind, risk your head on me. Shut my eyes, I'm not here. There must be some mistake. Chasing limits for as long as I have been. Found my dulcinea, but I don't remember when. So I will be your hero when that love comes to an end. So how you lost your wonder in the quest to feel alive. Slave to hope and dead and let yourself know when you die. Stop growing up and shoot out. Barricade!